kito untuak Provinsi Sumatera Barat lah, dari Nasdem juo yo. Nomor urut 1, samo Datuak Tigayo. Iko lagu baburu babi, si pakak bana nan mamintaknyo, tirek lakek dahulu tak jadi, iko maeso dikayai juo. Tirek lakek dahulu tak jadi, kama pamenan ka kito bao, kama pai tungkek tabukak pinto. Lah surang sajo kini duduaknyo, jikok baniaik doai ka nan limo, lamo jo lambek ka sampai juo. Jikok baniaik bakeh nan elok, lamo jo lambek ka sampai juo. Lah batigo Kak Yati marando. Ah, kecek tu, ayo. Lah, di den nak, Bang Bola, ko pasan Pak Ali Alverdi, Bang, caleg kito nomor urut 1 untuak DPRD 50 Kota. Baliau adolah incumbent, ya, Pak Dewan kito. Alek malam kini adolah, yaitunyo mandoa keponakan yang sadang sunat rasul atau khitanan, ya. Kamanakan kami yang banamo Farhan, baliau sadang sunat, itu pasan dari Ali Alverdi, Datuak Bijayo nan Mudo. Kalau jaleh, Bang Bola tu. Hop. Ai, jaleh, jaleh bana. Jaleh lah, bin. Dari Pandeka Gagok, salamaik bagoro samalam suntuak, sia tanyo ka tukang payak, sia namo adiak di tangah ko yo? Kamek bana nampak dek Pandeka Gagok. Ha, yo ka muko lah Pandeka, basalam jo nyo yo. Tanyo jo siriah tanyo. Bang Bola. Ka, Daicun. Datuak Bijayo, sanang bana ati Bang Bola. Gayuang lah basambuik, kato lah bajawek. Tarimo kasih banyak-banyak. Cuma nan marusuah dek Bang Bola lai ka mangiak Jajaya. Adiak-adiak nan sadang di ateh pentas tu, baa statusnyo kini? Dia ado mati bajak, tak, Jajaya. Iyolah. Ciek-ciek lah barang Bang Bola, ya. Nah, lanjut nah. Lagu tu banyak, Bang Bola lanjut. Lagu iko nan bamintak, dek Bang Bola Pak Wilai tibo, batanyokan noi nan mati paja. Lai ko Bang Bola maikuik-annyo, batanyokan Bang Bola nan mati paja. Lai ko Bang Bola nan maikuik-annyo. Nah, bisa mintak lagu Bang Endau. Oh, Bang Bola, nan di ateh pentas ado bana nan mati paja. Baju sirah kapalo batak, Jajaya. Pasan piti golok balai. Jo Kak Bitok. Yo, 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 yo. Ayolah. Tu asli mati paja tu, Jajaya. Patuik dek senyum, senyum Kak Bitok. Katukan orkes sajo mantonyo. Oi, raso bana nan elok Kak Bitok. Jikok baganti, oi, jo nan iko. Kau lagi jo lah Kak Bitok tu, ah. Yana, kalau baitu kato Yana, iyo sok nak mananti Bang Bola, kalau ndak Bang Bola pulang lah nyo, tapi batanyo ka nan baju merah, iyo sok nak mananti pajak ini ko yo. Bia dek duit pajak di siko je nyo yo. Pasan Bang Bola ko yo. Bang Bola kami duit itu. Yo kami duit pajak di siko, ado mana di siko je nyo. Itu Bang Bola. Ah. Kalau baitu kecek tu mangiang, ndak jadi kalua ko atuak malam kini doh, yo. Jadi malam elok kaluanyo doh, Bang Bola. Ayo lo, nah lah, yo. Ha, lanjut dah. Samantang di kampuang Bang Bola kini, alah bagak pulo agaknyo. Lah pandai batanyo mati pajak kini, nan biaso Bang Bola panakuik pulo. Lah pandai batanyo nan mati pajak kini, oi biaso panakuik pulo. Ambo agiah pitih 2000 beko. Mantap, Pak Haji. Ayo, sanang lo, Pak Haji. Goyang ka Pajamang bagi 3000 kok, ya. Bang Bola? Malang pulo fans DJ ko lah, yo. Itu lah Yana tanyo, Yana kawan Bang Bola tu, cako, ka tahu Yana, yo, Pak, cako, HP-nyo nak wakil, nak kini tapaksa Bang Bola mancari kawan. Asik. Kok itu nan Yana tanyo nah. Asik. Tadi Pak Wi HP ndak aktif-aktif doh, ya. Jadi tapakso Bang Bola mancari kawan baru, Yana, ya. Itu pesan dari Bang Bola, ya. Mamak Mega, silakan marapek, salam tibo. Oh, selamat datang, Putra LPS, selamat tibo. Hop. Kalau nak kawan Bang Bola nan iko jan ragu, Yana, leh. Asli ko ragu. Kalau masalah itu nan Yana tanyo, Yana, jan ragu, ya. Kawan Bang Bola nan iko lah 5 tahun barado, mati bajak bana kini ko, ya. Cuma saketek pasan ka Kak Linda. Kak Linda, lah baragi bana ka pitih dek Kak Linda malam kini. Itu pasan Bang Bola malam ko, ya. Ayolah, lah, ya. Putra LPS dari Lubuak Sumato, selamat tibo. Nah, lanjut. Sudahlah, Bang Bola. Di Kota Tua Bungka, Bet. Naiak je lah, Yana, taruih je lagu itu. Cuma saketek pasan adiak akak, kak, bukan Linda, kak. Nan adiak akak, kak, kama itu yo, taruih yo, kak, ya. Nan akak, be, tujuah kama itu yo. Semoga samawa taruih yo, kak, ya. Pasan dari Bang Bola. Putra LPS. Wah, kawan kini Bang Endra. Inel namonyo, Lastri namonyo, cek. Nama barando je kaduonyo, ya. Ini barando. Laki-laki kan? Apak laki. Iya. Ayo.